Voici venir ceux qu'on nomme les fidèles, les gardiens du palais, gardiens de ses trésors, ceux qu'a choisi Xerxès pour veiller sur sa terre en son absence. Quand notre roi reviendra-t-il, et notre armée cuirassée d'or? Mon cœur s'agite, étreint par un pressentiment funeste. Elle est partie si loin, la puissance de l'Asie, la force née de l'Asie tout entière. Mon cœur anxieux appelle un porteur de nouvelles, mais aucun messager. Nul courrier à cheval est encore arrivé dans la capitale des Perses. Tous ont quitté nos villes. De Suse et d'Ecbatane et des vieux remparts de Kysia, ils sont partis, sur leurs chevaux, sur les navires de guerre, dans le piétinement sans fin des soldats. Ils sont partis, les chefs des Perses, maîtres d'une immense armée, Amistrès et Artaphrénès, Mégabatès et Astaspès, Artembarès, dressé sur son cheval de guerre, et Masistrès, et Imaïos le Brave, avec son arc infaillible, roi obéissant au grand roi. D'autres sont accourus des terres que nourrit le Nil immense. Sous ses cieux, les sacrifices de Kypros, Argonautos, roi de Bèbre, roi de Memphis, roi de Sardes, roi de Samos, et le Nord. Et les bateliers du Delta avec leurs barques, multitudes innombrables et terribles. Aspès, Aspès, les Gavadès, Aspès, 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 Parodès, Aspès. Ensuite, la foule des Lydiens raffinés, maîtres de toutes les races de leur empire, essarts de leur cité, la ville d'or, les envoie au combat sur leurs chars, des chars de 4 et 6 chevaux. Chacun frémit rien qu'à les voir. Du tremolo sacré, d'autres rêvent,
aussi de mettre aux Grecs les chaînes des esclaves. Et voici que de Babylone, capitale de l'or, jaillissent les eaux mêlées d'un torrent. Marins et cavaliers, archers sûrs de leur arc. Ainsi, roulant sans fin des profondeurs de l'Asie, ces peuples ont pris les armes, aveuglément soumis aux ordres du grand roi. Xerxès, fils de la pluie d'or, mort-elle aussi grand que les dieux? Tu es le dragon sanguinaire, le dragon au regard de flamme, au mille morts, au mille fois, tu es la guerre et son âme aveugle, tu es l'arche et la force, Xerxès, fils de la pluie d'or. S'est éloignée, la fleur des guerriers perses. Pleure, terre d'Asie. Toi qui les nourris, pleure sur eux et consume-toi de regrets. Et vous, leurs mères et leurs femmes, comptez les jours et tremblez d'avoir trop longtemps attendu. Elle a dû débarquer, l'armée royale, l'armée de la dévastation. Elle est en Grèce, oui, pour toucher le continent d'en face, pour franchir le détroit. Elle a jeté sur l'eau la chaîne d'un pont de navire, comme un joug au cou de la mer. Il te faut à la fois, ô berger de l'Asie, pour conduire en Europe le troupeau sans nombre de tes soldats, la route de la mer et la route de la terre. Ô Xerxès, fils de la pluie d'or, mortel aussi grand que les dieux, tu es le dragon sanguinaire, le dragon au regard de flamme, aux mille bras, aux mille voiles. Tu es la guerre avec son arc aveugle, tu es l'arc et la lance. Qui pourrait barrer le passage au courant de ce fleuve humain? Quel digue a jamais contenu l'invincible assaut de la mer? Ainsi déferlera l'armée des Perses sans résistance! Qui pourrait déjouer sa ruse? Quel animal pris au piège saurait bondir hors des filets? Ainsi l'homme tombé dans la trappe de l'erreur ne peut s'en évader ni prendre la fuite. Où le destin nous a-t-il commandé, Perse, de faire la guerre? Où? Sur terre où s'effondrent les remparts. Sur terre, où s'affrontent les chevaux. Sur terre, où croulent les cités.
Mais voilà. Nous avons voulu tourner nos regards vers la mer. La mer fouettée de vent, blanche d'écume. Et lancée sur la route océane de fragiles vaisseaux chargés de nos soldats. L'armée perse. Entendrons-nous ce cri dans Suse, la capitale sans hommes? Oh! Va-t-il jaillir aussi ce cri funèbre des remparts de Kissia? Oh! Et de la gorge de nos femmes mettant leurs robes en lambeaux? Tout un peuple de cavaliers, tout un peuple de fantassins a disparu comme un essaim d'abeilles derrière le chef de l'armée. Et vous, femmes, restez seules, pleurez dans votre lit désert, pleurez l'absence de vos hommes, partis avec votre cœur. Mais voici qu'apparaît la mère du grand roi, notre reine. Et sa vue m'éblouit comme un regard des dieux. À genoux, tous! Pour te saluer comme il convient, souveraine absolue des femmes de Perse, vénérable mère de Xerxès, femme de Darios, femme d'un dieu, mère d'un dieu peut-être si seulement... Oui, si seulement la fortune des armes ne s'est pas retournée contre nous. Déchiré par la même angoisse, je n'ai pu rester davantage entre les murs d'or du palais. J'ai quitté la chambre où j'ai si longtemps partagé la couche de Darios pour venir, mes amis les plus fidèles soutiens du trône, vous demander un conseil. Parle, maîtresse de notre terre. Nous sommes prêts à t'écouter. Dispose de notre sagesse. Chaque nuit, depuis que mon fils a lancé son armée à l'assaut de la Grèce, mon sommeil est peuplé de rêves. Mais le plus clair de tous est aussi le dernier que je fis. Écoute. J'ai vu surgir deux femmes devant moi, infiniment plus grandes et plus belles que toute femme d'aujourd'hui. L'une portait la robe perse, l'autre la tunique dorienne. Elles étaient de même sang, mais leurs patries étaient diverses. La première habitait la Grèce, l'autre la terre barbare. Elles se prennent de querelles, mais mon fils survient à son tour, les saisit, les attelle à son char et leur passe au cou les harnais. Une des femmes en paraît fière et prête sa bouche aux morts. Mais l'autre résiste, se cabre, déchire son harnais et brise en deux le joug, faisant tomber mon fils. Darios vers lui se penche, prêt à le consoler. Mais Xerxès, à sa vue, déchire tous ses vêtements. C'est là que mon rêve a pris fin. À peine réveillé, j'allais tremper mes mains dans une eau pure et porter à l'autel de nos dieux protecteurs l'offrande d'un repas rituel. Vers le soleil levant, volait un aigle. Et soudain, image terrible qui m'arrêta sur place épouvantée, du plus profond du ciel, j'ai vu fondre un faucon. L'aigle, agrippé par la tête, aveuglé, déchiqueté, est mort en un instant.
sans s'être défendu. Nous ne voulons, ô mère, ni t'effrayer davantage, ni te rassurer tout à fait. Le sens de ces présages est funeste, mais au Dieu seul en appartient l'issue. Conjure-les. Demande-leur en suppliante que tes songes et tes visions ne prennent jamais corps. Va et implore leur aide, pour toi, pour tous les tiens, et pour notre pays. Plus tard, tu répandras des libations sur la terre pour les morts. Et puisque tu l'as vu en rêve, tu invoqueras Darios. Qu'il n'envoie plus à la lumière du jour que des présages favorables et qu'il retienne le malheur dans l'obscurité de la terre. Tu voulais de moi des conseils? Voilà ceux que m'inspire mon cœur. Je vais les suivre aussitôt. Mais avant de rentrer au palais, une dernière question, mes amis. En quel point de la terre dit-on que se trouve Athènes? Très loin vers l'Occident, où tu vois se coucher le tout-puissant soleil. Et pourquoi mon fils veut-il à tout prix se rendre maître de cette ville? Pour être maître de tous les Grecs. Ont-ils pour armes, comme nous, l'arc et la flèche? Non, ma reine, l'épée et le bouclier. Les Grecs combattent corps à corps. Quel est leur chef? Comment appelle-t-on leur maître? Ils n'en ont pas. Les Grecs ne sont esclaves ni sujets de personne. Et tu crois qu'ils pourraient repousser nos soldats? Je sais qu'ils ont défait l'armée de Darios. Ah, que tes paroles font de mal à une mère angoissée. Bientôt tu sauras tout. Je vois venir un messager, c'est un des nôtres. Il court comme courent les Perses. Par lui, nous connaîtrons, douce ou amère, la vérité. Ô cité de l'Asie entière, ô Perse, ma patrie, gardienne de trésors sans nombre, il a suffi d'un coup pour anéantir ta fortune, faucher et piétiner la fleur de tes enfants. Malheur terrible, plus triste encore pour moi qui en suis le premier messager. Mais mon destin m'ordonne de vous présenter le désastre, ô Perse, dans toute son étendue. L'armée barbare tout entière a péri. De ceux qui sont partis, aucun n'a survécu. Et moi-même, c'est par miracle que je revois la lumière du pays natal. Pourquoi vivre si mieux? Pourquoi n'être pas mort et n'avoir pas connu ce mal? Hélas, ne doutez pas de mes paroles. J'ai tout vu de mes propres yeux. Pourquoi tous ces efforts, mon armement, tous ces soldats, jetés d'un seul élan sur le sol grec? Pourquoi? Pour rien. L'arc était sans pouvoir. Nos soldats, nos marins cernés par les navires grecs, sont morts jusqu'au dernier. Nos morts couvrent les côtes de l'île de Salamine. La plage en est jonchée. Et chaque jour, la mer y dépose d'autres corps. Dans
Totem Barès, chef de 10 000 cavaliers, s'est noyé au large de Salamine. Et les rochers du Cap Silène déchirent ce qui reste de lui. Mort Terragon, prince de Bactriane, échoué sur la grève de l'île. Mort Dadakès qui commandait à 1 000 soldats, précipité du haut de son navire sous le choc d'un javelot. Mort Lilaios, Arsames, Argestès, flottant autour de l'île des colombes, leur front vaincu heurtant sans trêve le rivage. Mort eux aussi les chefs égyptiens, Adéus, Arcteus, Pharnoukos, tombés du même vaisseau. Mort Matalos de Crise, maître de 10 000 hommes, et son sang répandu dans la mer teint de pourpre sa barbe. Mort Arabos le mage et Artamès de Bactriane, chef de 30 000 cavaliers noirs. Mort Amestris et Amphistréus l'infatigable, Ariomardos et Seizamès. Mort Taribis, commandant 5 fois 50 galères, et Sienésis, souverain de Cilicie, tombé lui aussi en héros. Voilà les noms dont j'ai gardé le souvenir. Mais tant d'autres chefs ont péri qu'il me semble n'avoir cité personne. Écrasé sous le poids d'un tel désastre, je n'ai pu prendre la parole ni poser la moindre question. Mais il est temps de se ressaisir et de faire face au malheur qu'il plaît aux dieux de nous envoyer. Parle donc, messager. Fais-nous le récit de notre infortune. Et quelque douleur qu'il t'en coûte, n'épargne aucun détail. Xerxès, lui, est vivant. Il voit la lumière du jour. La lumière aussi est revenue en moi, éclatante. Le jour a chassé la nuit noire. Messager, combien de vaisseaux possédaient-ils ces Grecs pour avoir eu l'audace de nous attaquer et prendre l'initiative d'un combat naval? Si le nombre seul en avait décidé, la victoire aujourd'hui appartiendrait aux barbares. La flotte grecque se composait d'environ 300 trières. Celle de Xerxès, j'en suis témoin, n'en comprenait pas moins de 1 000, sans compter 207 bâtiments rapides. Tel était le rapport des forces. Étions-nous défavorisés? La défaite de notre armée, il faut qu'un dieu l'ait voulu, en mettant tout le poids de la chance du côté de nos ennemis. Les dieux protègent la cité de la déesse Athéna. La ville d'Athènes est donc encore intacte? Sauvée par le rempart inébranlable de ses hommes. Dis-moi maintenant, qui donna le signal du combat? Les Grecs? Ou bien mon fils, trop confiant dans la supériorité de ses forces? Tout notre mal, ô ma reine, est né de la haine d'un dieu, d'un génie inconnu. Écoute. Xerxès avait établi son camp sous les murs même d'Athènes, que ses habitants avaient abandonné pour se réfugier dans l'île de Salamine, sous la protection de l'armée et de la flotte grecque. Un homme venu secrètement de chez les Athéniens s'est présenté à ton fils et lui a dit: les Grecs ont assez attendu. Ils ont décidé de fuir Salamine. Ce soir même, à la faveur des ténèbres, leurs navires lèveront l'ancre et se disperseront dans la nuit. Xerxès l'écoute, sans soupçonner dans cette nouvelle la ruse d'un Grec, un piège tendu par les dieux. Il rassemble ses commandants et leur déclare: quand les rayons du soleil auront cessé de chauffer la terre, et quand les ombres de la nuit auront envahi le ciel, vous déploierez sur 3 rangs la plus grande partie de vos navires pour bloquer tout passage à la flotte des Grecs. Le reste de vos vaisseaux, vous l'enverrez cerner Salamine. Et si les Grecs échappent au massacre, c'est vous tous qui aurez la tête tranchée. Ainsi parla le roi, trop sûr de lui. S'il avait pu savoir quel lendemain lui préparaient les dieux. Nos troupes, dans un ordre parfait, font leurs derniers préparatifs. Vérifie l'état des rames.
À la tombée de la nuit, les rameurs montent à bord, suivis de tous les combattants. Et tandis que les cris d'encouragement se répondent d'un banc à l'autre, chaque navire va prendre son poste de combat. Mais toute la nuit s'écoule sans que la flotte des Grecs tente le mouvement annoncé. Le jour se lève. Ces blancs chevaux galopent déjà sur la surface de la terre, quand tout à coup éclate dans le silence un formidable cri, clameur d'abord confuse, qui s'ordonne en un chant solennel, l'hymne des Grecs, le Péan. Et les rocs de Salamine en répercutent les voix, multipliées par l'écho. Quel désarroi pour nous, soldats barbares! Nous aurait-on trompés? Non, ce n'est pas pour fuir que les Grecs entonnent leur chant de guerre, c'est pour s'élancer contre nous et mettre à l'unisson leur courage. Et les flammes des trompettes s'allument de toutes parts. Les rames bien rythmées frappent la mer et s'en arrachent pour la frapper à nouveau. La flotte grecque se déploie en ordre de bataille, son aile droite en avant. Et l'on peut maintenant distinguer les paroles de l'hymne. Allons, fils de la Grèce, libérons la patrie, délivrons nos enfants et nos femmes, rendons à nos dieux leurs autels, leurs sépultures à nos ancêtres. Allons, il faut vaincre ou mourir. En réponse, un bourdonnement confus court tout le long de nos vaisseaux. Mais déjà, c'est le choc des étraves. Le bronze fait sonner le bronze. Le premier, un bâtiment grec, a défoncé la proue d'une galère phénicienne. Et chaque navire ennemi, à cet exemple, a visé l'un des nôtres pour y planter son éperon. Les premiers rangs de notre flotte résistent d'abord au choc. Mais il faut que la masse des navires se précipite à son secours. Qu'attendent-ils? Hélas! Entassés dans la passe trop étroite qui commande l'accès de Salamine. Paralysés, ils se blessent entre eux de leurs becs de bronze et fracassent leurs rames enchevêtrées. Quand chacun d'eux parvient à déboucher du chenal, les Grecs, à 10-1, le cernent, l'écrasent, le coulent. Et nos navires chavirés s'engloutissent dans ce qui était la mer, et qui n'est plus maintenant qu'une épaisse couche d'épaves et de cadavres sanglants. Des morts, rien que des morts sur tout le rivage de l'île, des morts sur chaque récif. Tandis que nos derniers navires tournent leurs rames et se lancent dans une fuite éperdue, les Grecs cherchent à la surface de l'eau ceux qui ne sont pas encore noyés, et les assomme avec des morceaux de bois, débris du naufrage, comme on achève des thons, des poissons à peine pêchés. Et jusqu'à l'heure où s'ouvre enfin l'œil sombre de la nuit, la brise de mer n'emporte au large que les cris des agonisants. Quel est le nombre de nos morts? Si je voulais les compter tous, 10 jours ne me suffiraient pas. Sache seulement, ô reine, que jamais, non jamais tant d'hommes n'ont disparu dans l'espace d'un seul jour. C'en est fini de vous, ambition, espérance de la Perse, foudroyée par la haine d'un dieu. Et toi, mon fils, trop jaloux de la gloire d'Athènes, n'avais-tu pas assez les innombrables morts de Marathon? Tu es parti pour les venger, et c'est la ruine de ton empire que tu ramènes pour butin. Messager, parle-moi des navires qui n'ont pas sombré. Vers où sont-ils partis? Le sais-tu? Non, reine. J'ignore où les a conduits le vent qui favorisa leur fuite. Mais je peux te parler du reste de l'armée, puisque j'ai partagé ces épreuves. La débâcle nous fait traverser d'abord la Béotie, où tant des nôtres sont morts de soif auprès des sources que nous avions nous-mêmes desséchées. D'autres tombent d'épuisement le long des routes de Phocide et du pays des Doriens. Nous parvenons enfin au golfe du Mélisse et nous désaltérons à l'eau fraîche du Spercios.
Mais nos peines recommencent en traversant la Thessalie, la patrie des Achéens. Plus de vivres, ni d'eau. Dès lors, la soif et la faim ne cesseront de nous faire escorte. Combien d'entre nous en sont morts avant d'atteindre la Macédoine? À nous, derniers survivants, il reste encore à traverser la Thrace. Interminable chemin. Enfin, nous voici en Asie. Continent natal, terre de nos foyers. Combien sommes-nous à te revoir? Une poignée de misérables qui ne savons plus que pleurer. Pleurez aussi, Perse. Pleurez les fruits de notre terre, notre jeunesse exterminée. Divinité du mal, sous quel terrible poids viens-tu d'écraser notre race? Comme vous parliez clair, ô rêve de ma nuit apparition de l'aurore. Et vous, vieillards, n'avez pas su les déchiffrer. Pourtant, je suivrai vos premiers conseils. Je vais implorer les dieux et porter une offrande aux puissances souterraines. Si vous voyez mon fils avant que je sois de retour, confortez-le. Ne le laissez pas seul. Empêchez-le d'ajouter un malheur à tous ceux que nous venons de subir. Zeus, roi des dieux, vois ton œuvre. Anéantis l'armée des Perses, sa multitude et son orgueil. Vois nos cités voilées de noir, le deuil de Suse et d'Ecbatane. Xerxès les a conduits, Xerxès les a perdus. Zeus, vois le chagrin des mères et des sœurs. Vois-les déchirer, défaillantes, leurs robes de leurs doigts tremblants et les tremper d'un tarissable pleur. Xerxès les a conduits. Xerxès, Xerxès, insensé. Écoute les sanglots des veuves. Écoute-les pleurer la jeunesse et la force de l'homme, ses caresses et la douceur du lit, les raffinements du plaisir à jamais disparus. Entends leur désespoir que rien n'apaise. Écoute, c'est l'Asie entière qui gémit, l'Asie vidée de tout son sang.
Du grand roi, force triomphante des Perses, la terre de Salamine vous a bu avec le sang de nos soldats. Lançons notre cri jusqu'au plus haut du ciel. Dieu qui nous a accablés, lançons vers vous un cri de désespoir. Jamais, ô femme, désormais sans fils ni mari, Athènes, maudit soit ton nom! Bien des siècles passeront avant que l'ordre et la loi perse ne règnent encore sur l'Asie. Ils se dressent déjà les peuples agenouillés, arrachant leurs bâillons et leurs chaînes. Et la voix d'hommes libres s'élève, là où tremblaient des esclaves. Puissance du grand roi, force triomphante des Perses, la terre de Salamine vous a bu avec le sang de nos soldats. Amis, vous le savez, l'homme que le destin favorise croit qu'il sera toujours favorisé. Mais il ne cesse plus de trembler celui qui a renversé la vague du malheur. Aujourd'hui, tout me trouble et m'alarme. Partout, mes yeux croient voir les signes de la colère divine. Une rumeur obsédante bourdonne à mes oreilles, terreur dont rien ne peut me délivrer. Alors j'ai quitté le palais. J'ai fait offrande au père de mon fils des libations qui apaisent les morts. Pour eux, j'ai apporté le miel translucide et le lait d'une vache qui n'a jamais porté le joug mêlé à l'eau d'une fontaine vierge. Pour eux, les fruits de l'olivier d'argent au feuillage immortel et les fleurs entrelacées, filles de la terre fertile. Et vous, cependant, mes amis, commencez votre incantation. Que vos voix, parcourant les demeures des morts, appellent sans répit l'ombre de Darios et la fasse monter jusqu'à nous. Thank you.
Dardos, inspiré par les dieux, tu savais mener des soldats. Jeunesse, à votre appel, à vos cris de détresse, la terre s'est fendue et m'offre à vous. J'ai su fléchir les maîtres des enfers, mais il est court le délai qu'ils m'ont accordé. Aussi, parlez-moi vite. Quel malheur nouveau a blessé mon empire ? Pardonne-moi, Seigneur. J'ai peur de te parler. J'ai peur rien qu'à te voir. La même terreur qu'autrefois. Ce ton ne convient plus. Si j'ai reparu devant vous, c'est pour obéir à vos plaintes et vous répondre. Le temps m'est mesuré. Parlez donc, je peux tout entendre. Oubliez le respect que vous deviez au roi. Non, Seigneur. La terreur m'a saisi. Et glacer dans ma bouche les mots qui te feraient du mal. Si vous ne pouvez la dominer, la crainte que vous inspirait le roi, eh bien, c'est toi que j'écouterai, ma noble femme. Toi qui as si longtemps partagé mon lit. Interromps tes sanglots, essuie tes larmes, et dis-moi toute la vérité. Oh, Darios, les Perses enviaient ta vie. Plus heureux que les plus heureux des mortels, tu as connu la félicité des dieux aussi longtemps que tu as vu le soleil. Et maintenant, nous t'envions d'être mort avant d'avoir plongé tes yeux dans le gouffre de nos malheurs.
Tu n'auras pas longtemps à m'écouter. Toute la vérité, hélas, tient en ces quelques mots. De la puissance des Perses, il ne reste plus rien. Qui l'a détruite? Est-ce la peste? Est-ce la guerre civile? Ce sont les Grecs. Non loin de la cité d'Athènes. Ils ont anéanti notre armée. Et qui l'avait menée là-bas? Dis-le, lequel de mes fils? Le plus fougueux, Xerxès, vit dans l'Asie sur son passage. Le fou, le malheureux. Et quelle route a-t-il choisi? La terre et la mer à la fois. Son armée s'avançait sur deux fronts. Mais son infanterie, comment a-t-elle pu franchir la mer? Par ses bateaux, noués comme une chaîne sur l'Hellespont. Il a eu cette audace, enchaîner le grand Bosphore? Il l'a osé. Un dieu a dû éteindre sa raison. Impitoyable dieu, jusqu'où l'a-t-il égaré? Jusqu'au désastre final, au mal irréparable. Au point d'avoir perdu un peuple entier? Écoute les lamentations de Suse, ta capitale, vidée de tous ses hommes. Oracle, prophétie qui nous disait la ruine de la Perse, à quelle incroyable vitesse vous êtes-vous réalisé? Et toi, Zeus, pour les accomplir, tu as choisi mon propre fils. J'espérais que les dieux montreraient moins de hâte. Mais pourquoi devrait-il patienter plus longtemps lorsque c'est un mortel qui provoque sa propre perte? Hélas, la source de nos malheurs, c'est un des miens. C'est mon fils, incrédule Xerxès, qui l'a fait naître. Folle témérité de la jeunesse. Entraver l'Hellespont sacré, ligoté par des chaînes d'esclaves, les eaux divines du Bosphore, fermé par la forge et le fer, un détroit ouvert par les dieux pour donner à ses troupes une route sans mesure. Xerxès, quelle maladie a frappé ta raison? Avoir voulu, toi, un mortel, défier Poséidon, dieu de la mer. Et maintenant, j'en ai peur, les trésors que mon règne a donnés à la Perse seront une proie facile pour ceux qui les premiers voudront s'en emparer. Certes, au cours de ma vie, j'ai commandé bien des armées et envahi bien des terres, mais j'ai toujours su, avec l'aide du sort, éviter à la Perse pareil désastre. Xerxès a négligé les conseils de son père. Trop jeune, c'est sa jeunesse seule qu'il a préféré écouter. Mais nous, ô Darios Tout-Puissant, nous sommes prêts à t'obéir. Fixe-nous notre conduite. Les Perses sauront s'y tenir. Même avec des guerriers 100 fois plus nombreux, même avec une armée 100 fois plus forte, n'attaquez jamais les Grecs. La terre aussi combat pour eux. La terre ? Qui te fait dire cela? Elle a laissé mourir nos soldats par milliers, morts de faim. De ceux qui sont restés là-bas, sur le sol grec, pas un ne reviendra. Qu'as-tu dit? Les soldats perses seraient encore en Europe? Et vivants? Vivants, mais pour mourir d'une mort plus lente et plus cruelle, pris de leur orgueil insensé, punition de leur sacrilège. Ils ont incendié les temples, ils ont saccagé les autels, ils ont renversé les statues. Leur châtiment ne fait que commencer. L'édifice de leur souffrance n'en est qu'à ses fondations, mais il grandira jusqu'au fait, et pendant 3 générations, des montagnes de morts resteront dressées, comme pour dire aux vivants: contemplez ce qui vous attend, mortels qui voulez défier les immortels. L'orgueil, en mûrissant, fait germer le grain de l'erreur.
et c'est dans le sang et les larmes que se fera la moisson. Gardez les yeux ouverts sur cette image. Et quand Xerxès sera de retour parmi vous, que chaque jour votre sagesse lui répète « Ô roi, souviens-toi d'Athènes et de la Grèce. » Et toi, mère de Xerxès, rentre dans ton palais. Revêt ta plus belle parure pour aller au-devant de ton fils. Ses vêtements à lui, ses robes aux couleurs éclatantes, ne sont plus sur son corps que haillons déchirés, déchirés par sa propre douleur. Calme-le, parle-lui. Tu es la seule, je le sais, la seule au monde qu'il supportera d'écouter. L'heure est venue, je disparais dans l'ombre de la terre. Vieillard, écoutez mon dernier conseil. Même au plus profond de nos peines, chaque journée nous offre un peu de joie. Laissez-la pénétrer dans vos cœurs, car la mort abolit à jamais l'usage de la fortune. Hélas, que la vie était large et facile dans nos cités, quand le vieux roi régnait sur notre terre. Le tout-puissant Darios. L'invincible Darios. Darios, égal au dieu. Combien de villes, combien de provinces, Darios, tu avais su conquérir par ta seule volonté, sans même franchir nos frontières, sans même quitter ton palais. Toutes les villes du pays Thrace, de l'Hellespont et du Bosphore qui commandaient les détroits. Et la grappe de ces îles à la pointe de l'Asie. Lesbos, Mykonos et Naxos. Samos, la terre des olives. Chios, Andros et Ténos. Et les îles plus lointaines, jetées entre deux continents. Lemnos et le pays d'Icare. L'île de Rhodes et Cnide. Et Paphos et Solès. Et toute l'île de Chypre. Et les villes ioniennes de la côte d'Asie si riches, réserve inépuisable de Grecs. Mais aujourd'hui, la fortune a tourné contre nous. Et c'est nous qui courbons la tête, vaincus par les dieux. Et la mer. Malheur à moi! Malheur à la race des Perses, frappée par un dieu naufrageux! En vous voyant ici, ô vieillard de ma ville, je sens mes membres se briser, m'abandonner la force de mon corps. Pourquoi, Zeus, m'avoir interdit de partager le sang de mes guerriers, engloutis dans la même mort? Ah Seigneur, qu'as-tu fait? Qu'as-tu fait de ton armée? Ah Seigneur, qu'as-tu fait de la force des Perses? Ah Seigneur, qu'as-tu fait? Qu'as-tu fait de ton armée? Massacré par Xerxès, jeté aux enfers, sacrifié aux enfers, disparu par ta faute. Ah Seigneur, qu'as-tu fait? Qu'as-tu fait de ton armée? Arès nous a tout pris, le dieu grec des combats. Sur les plaines marines et les rivages ennemis, il a fauché nos soldats! Ah Seigneur, qu'as-tu fait? Qu'as-tu fait de ton armée? Ah, où les as-tu laissés, tes chefs de guerre? Sparandakès, Psamis et Dotamas, Agdavatas, Pélagon, Souzès, Souziskanès, chef de Sénécbatan. Ils ne sont plus! Tombés devant Salamine, leurs corps meurtris parsèment les rochers.
Ah Seigneur, qu'as-tu fait de ton armée? Qu'as-tu fait de Pharmacos, Ariomardos, Frédépis, et le noble Lilaios, et Memphis, et Caribis, Masistres, Artembarès? Par centaines, par milliers, disparus par ta faute. Ah Seigneur, qu'as-tu fait de ton armée? Malheur à moi, ils ont vu les murailles d'Athènes, l'abominable Athènes. Puisque frappé d'un même coup, il gise sur le sable agonisant. Ah Seigneur, qu'as-tu fait de ton armée? Ah Seigneur, qu'as-tu fait de la force des Perses? Ah Seigneur, qu'as-tu fait de la force des Perses? Affreux, mots douloureux, plus douloureux que la douleur. Mon cœur crie dans chacun de mes membres. Ils ont péri, les chefs de mon armée. Ils ont péri, les chefs de mon armée. Ils ont péri. Et nous, anéantis, abattus pour toujours. Frappé par un désastre irréparable. Ô peuple perse, le dieu des armes t'abandonne. Voyez tout ce qui reste de mes troupes.
entière répondent à notre désespoir. Adieu nos guerriers disparus, égorgés, engloutis, noyés sur nos galets. Nous te suivrons, Seigneur, nous te suivrons de nos cris désolés.